Hello guys, hai sin blog lam sogo tini blog ai tam hano ro samana khumulung go khumpui academy school matun ro samana Christmas mela soli to mane songo jaga tabu Christmas mela naini thang tongo tini no last gatai bufurjan tai sa tongpo aga na sentiga to ro samana ga sin blog nai tongni no ro sa sak Jangan no phungnai wati kisa kisa wai tongo gai busuk jani phunumano abo thamia happen nai tong nor sumai baksa nor sumai baksa sin blogo gadal tongdi nor no je manchak phunugana kisa misa sayarok tong haba nakha di sin blogo sangdo sin channel bu kadal ko tai subscribe ro khabeji gai nong no sang phunungnai gai sang tabuk thangnai melao Christmas banigo gai sing aro thangi mala sine bai so finally ga sing tabo Christmas mela sokpo kya iko bising habai nang no tam tong phungai Christmas mela iko tini black heno borok bangkha tai last ni dini bagi borok bangkha top ko kisi tini nai pula du dini afra sik tong thungya yang gai ri phamani dogan tai aing te khak jaw gai samani dogan sing taburi phalma dogan no berai guri nai tongo am samadi nai tongbi tabuk sing samadi guri tongo sam phalmadi ki rikhola ri phalmadi ki sing bere bekha takha samung digi ko bere tongo nai tongni tam sam phalong no Finally, guys, kita bos orang biryani sana nak suka mai kuning bagai chicken biryani, kayak biryani sawi sengtai sebelum tu naik, kayak sini belum norok sana itu dia, oh mai sih aja yang kayak biryani aku bagai, mai aku punya bagai, seng biryani sana nopo mai sih aja yang bagai seng biryani sana asal aja kamu. Gai ko silim biryani chok buje plus chicken 30 taka po chicken biryani mani dam amo sana pu jogliya ekon ok khumba bagai bohong dala be tong maya masa jawo dam dum masa jawo yang tai borok gilama berlai tong borok sana sawo dugan gilama ba hem sengkai ora saka gai nai tong yasna ham obukai malamadi ka phamani tai sisin Kaubru goro style jin tongo na chima tho kona nya ji Kaubru ka gila ma pela do gila tongo aro gai juta ro phalo masing juta kutung tai sandal juta ro phalo na chima tho